«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Начальник. Етәксе. Начальник управления. Идара етәксеһе. Начальник управления. Идара етәксеһе. Начальником управления коммунального хозяйства Уфы назначен Рустем Хамитов. Өфөнөң коммуналь хужалығы идара етәксеһе итеп Рөстәм Хәмитов тәғәйенләнгән. Начальником управления коммунального хозяйства Уфы назначен Рустем Хамитов. Өфөнөң коммуналь хужалығы идара етәксеһе итеп Рөстәм Хәмитов тәғәйенләнгән. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».